Solar project alongle along rat atum pen hor chodun. Diphu Birla adung along BJP asong pen mass joining kedengpon. Havar kehat Pongve Kro arong ingdeng 10 Kro Nihang Chingrum Amei kangnipon. Solar project alongle along rat atum pen hor chodun. Karbi Anglong arlo along kaiketa longle compensation alam kejut un-e pleng un-e ason mandet. Sonsi Borjan constituency keparlopon Kandhipur along solar project alongle alam ke keklang. Halapu Hemphu Ingti arong arat atum pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke Muhuri Teron arong along alongle ke bangso solar project alongle parloponpipin pensi nelitum arong along alongle along nangchejokdun bor-i lasi nelitum kroi thekthe lapen pekpon thekthe pusi nangthan pachinidun. Tangte non angton pen klardak alamthe kelongponji aphan rat atum alamthe penle arjupon ik sinang. Ejo, nelitum ke hedi lapulo ho. Non ili ning, neli ning kithi, neli ning kipung pu kachepaklang mane lasonlo ho dei. Mane halaso ho Muhuri Teron atum ke, halaso ke pini area pu nangparlole. Hemphu Ingti area pulo nelitum abang ke he. Amat non abang ke Muhuri Teron asor ke solar nang, hala kopulo pillar nangkipip ta kanghu asonlo. Amat non abang ke pillar nangkipip kanghu chot ta kali. Tuve abang ke 3.5 along abang ke photo nangkachothai kanghu. Ajo. Ajo. Laso abang ke nelitum abang ke pini ke thora chipuri lok amatsi, phuta puri lok amatsi, nening kithi nening kang amatsi jo pu he. Kechebong tali chengchek tali koson ke lason ke nangklem nangne. Lason ke chivi nangne areng hiyan ke puyat he. Lasi nelitum ke lam kechethandun. Ako kechethan ni abang do lang pathandun thu nang he. Nelitum abang ke theklongle ta ke theklong abang dolo he. Oh, te bangphu an si kevang pulo lason khobor long ma? Laso ahut kevang abang ke ladak Muhuri Teron asor kevang ke, bang ko-an tong abang ita vang abang do pusi karjudun long he. Kevang amen atum chini ik ma? Kevang amen atum chinidun mane amen ke chinidunde nelitum abang ke he. Ta Muhuri Teron asor pusi nangkachothai si kevang puya le he jo. Lak Gandhipur along. Pini jitu solar project amen pen Jotex ken kanghu laso alam nang develop nang huri jadi. Dak Mendesu LCB, Sarpo Terang LCB, oh, sorry, Hemphu Ingti LCB lapen Muhuri Teron LCB longle chihoi lok ajoine. Pidaphet baji 3 baji 4 apor malom. Komat abangphu ne solar project amen pen Jotex ke-enpon ajoine pini penang rat atum huri sai asonsi dolo. Lasi neli men ke ning tung nalo manu ba madu arong asor manu abangphu manu kethek madu kere sitame madu areng the sitame lason abang kanghu asai abang ke pen pede jongsi kanghu asai klembomlo pute lake nelitum ahin men sitame sodak pinremlo, lapen sodak nelitum ingsai vekji, lapen kethe keding atum sitame, Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame, kanghu abangphu atum sitame, aphan abang ke. To, pini niphai 17 Therepo, ladak Gandhipur bojar ahem along, media korte atum aphan kachohang pen kevang apot media korte atum aphan choro pajirlo. Lapen te ladak pini chesong rapet akorte atum an sitame methang kangchir kalang-it chebikok, asai chebikok pen nangcherap nangchetodunpo alanglitum aphan an sitame chorolo lapen kachesong akardom pajirlo, kardom. Pini ladak ilitum kachingrum nangkok, mo pen Kro Sangho ahin pen pachini tanglo. Lapen ladak pini ladak lason nangkeklem chot lapu ta kali, ladak kanghu ai-ui nangkeklem ajo phirlo ladak nang longle nangkepun ta ho, geotag nangke-en ta ho, lahai ke kanghu ai ui binong lo, mo pen Kro sangho pen pachini ponlo je alanglitum aphan ke sodak pen ilitum rat pen ame pinrem lo, lapen council kachari akethe keding atum sitame alanglitum aphan arpu pen pasunai pusi nelitum rat pen sodak pen choningri lo. Lapente komat abangphusi labangso asai langno nangkeklem, akanghu ai ui nangkeklem ma, laso kanghu nangkeklem atum aphan arpu kedo atum aphan sitame arpu pen pasu nangji, kenangsot pulote alanglitum aphan hem kangsam tame beng nangji. Diphu Birla adung along BJP asong pen mass joining kedengpon. There achiklo niphai 13 arni adap apor along pen Diphu rongsopi adung along BJP asai hem along mass joining amei kepadopon. Bangso amei along kaprek kaprek asong pen mate jasemet APHLC asong atum pensi ke-ongdung pini BJP asorkar aphan ning chetheklong angthek thekponlongsi pini BJP along chepa-okdun pusi mei along chethanpon. Lapen kachepa-okdun atum aphai 153,000 an do pusi CEM ahin pen pherangke atum athengno chethanpon. Bonsita mei jutdet pen pherangke atum APHLC asong pen kache-odun atum aphan karjudun ahut nangchethanpon thuke lapu henlo. Nelitum ke aphrang penta BJP si dobomlo. Lasi non lethot ta BJP along dodun thulang pusi pherangke atum karju ahut chethanpon. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Pini dak BJP asai hem along dak Lumbajong MAC constituency angkang along chu kedamtang alanglitum ke APHLC alongsi keklemlo. Lapen APHLC a-leader angse lo, General Secretary pen chenglok, President pen chenglok, local committee alangtum, local committee APHLC lo, alangtum che-o pen Narendra Modi aphan puthot Prime Minister kapemanji aphan dak 6 ST Parliamentary Constituency pen ketoidun BJP a-candidate Amarsing Tisso aphan ongdung a-vote pen kipidunji aphan pini alanglitum amethang angho pen ta waida klarsa pen ningjelo. Lapen ke alangtum pini APHLC det akaprek a-political party ave, pangrumpet pen bang 153 APHLC atum pini dak Lumbajong constituency pen BJP along nangchepa-okdunlo. Alangtum Team Karbi Anglong mate BJP atum keklem kedam avarsai mesen lapen ke APHLC asongjapo atum penang rat aphan kachongbai kachongthui alam, alangtum aning aklong alam chethanlo. Lasi laso ajoine pensi alangtum aphan lason asai angdeng, kachongbai asai angdeng abatai ong-ong amatsi laso kekroikre amatsi pini abangke alangtum abangke BJP Team Karbi Anglong keklem kedam asai angdeng theklongsi pini nelitum alongsi nangchepa-okdunlo. Lapen ke chu kedamtang dak Phuloni a-constituency tame penang a-leader atum, APHLC a-leader atum nangjoindunlo. Lapen aphi abangke a-candidate lapen hadak local MLA Dorsing Ronghang alangtum damsi hadak ta don 200 sose APHLC atum nangjoindunlo. Pini lethot tame ako don 100 bak sose armu hadak tame Phuloni along tame Dorsing Ronghang arideng pen pini hadak dengponpo. Lapen ke non kevangji Dhansiri a-constituency along, Dhansiri constituency angkang along tame bang 500 bak APHLC atum dak nelitum along dak laso BJP asai hem, district asai hem alongsi, TDP alongsi nangjoindunpo. Lapen anpar tame Chinthong pen kethurdun a-candidate pen chenglok angton APHLC atumsi hadak ke nangjoindun lapu pulo. Inut ta avelo, ladak APHLC keklem abangke angton achili chila ta bibilo pusi pu. Lasi latum tame nangchingvai-etlo, lasi latum tame nangjoin. Lapen anpar tame Aam Aadmi Party tame chu kedamtang tame Borjam pen ta nangjoindunlo. lapen independent kethurdun Dilbari Chetri pachitir puponsi bang 700 plus atum nang join dunlo. Non abang ke Aam Aadmi Party atum Borjan pen chukdamtang kethur. Laso tame non tadam nangchingvai-etlo, 23, 24 mane nang join dunpo. Lapen anparta me dak akaprek kaprek a political party atum ta ex MLA Dima Hasao district a president halahai tame nang join dunpo, Congress district a president lasonsi dopiklang, penang abangphu atum penang nang join dun. Ya. Pini dolang. Sir, la non just pini nang join dun, only la APHLC chot ma batai kaprek a party. Congress atum ta do lapen ke ASDC, Congress lapen ma ke Aam Aadmi Party lapen ke kaprek kaprek a political party atum ta do nang join dunji. Lasi arnivang dak joining program angse lo. Lapen nane bang pharo isi bang phokep lahai ke nangtum aphan hanghedet dopiklo, lason ta join pon bom. Lasi aphai abang ke non phong abang ke, kehaidet a vote nelitum matha ke 400 plus si. Kehaidet aphai abang. 4 lakhs. Oh, sorry, 4 lakhs plus si. Kehaidet a vote abang ke. Chu abang ke 3 lakhs plus mati. Non abang ke 4 lakhs plus. Ladak Langsuliat pen lo. Ita aphrang ke la APHLC nasi dolo. Lasi la APHLC pen ke mane rong asor pen kanghon pen ni abang ke pan do-o-e. Ave pen ke alangtum keklem tame alangtum pan ni o-e ason thekdam. Lasi non abang ke nelitum abang ke lasi pe chu pe si dak BJP along ko ke nang chevang thulo, kejoin thulo. APHLC along nangli kopine arpu ason do? Neli ave. BJP pen nanglitum kopi aning chisi ke chepon lo? Sama ning chithe mane ladak abang ke latum abang ke ajat ajat scheme chisi lason rong aphan kanghon kelang lapuson do. No. Mane lapu facility ate kanghon pen ni kerap. Neli ke lapu-an abang chini amde, chini amde mane ahok alam abang ke lahai abang ke ilitum Karbi Anglong alongle ko lahai abang ke la abang ke ilitum political chipupe pin pen halaso akam abang ke la Karbi Anglong so fresh methang alongle apharman aphan mati de. Labang ke or party chipupe pin pen chelang pen ilitum ka. Nanglitum aphrang kopi a-party si kedo? Oh, aphrang na BJP si kedo. Ako pini ta ako BJP si kedun thulo. Oh, BJP si ako BJP chedun thu. BJP dobom si ako BJP along pini ako plek che, la mapla kachepharang dun ma? Oh, konat arong ke, nanglitum arong ke? Mijung Teron arong. Thong Teron arong. Oh. Oh, tangte nanglitum abang rapet APHLC binong lapen BJP abang binong bang ko-an do ke bang? Sumoi hum. Tangte latum ta aphrang pen nanglitum BJP do rapet atum ma? Oh. Oh, to. Accha, ni, kopi pusi BJP pen nangtum ning kechethe dolo? Oh, rat atum aning dong ma ring dong de. Howraghat Pongve Kro arong ingdeng kep Kro Nihang Chingrum Amei kangni pon. Kedamtang There niphai 17 arni Kro Nihang Chingrum Amei kangni pon. Labangso amei kachari pon mei Hemphu Sar Dhoniram Kro pen chari pon. Adap porphai 7 apor pen Kro Nihang Chingrum Amei alama Konglong Kro ahin pensi ingthur ponlo. Nihang Nichi a Karbi Anglong along Kro Nihang kedo-an donrat korte ingjir kebi kethe kethe keding kedo-an tame labangso amei along nangchetongdun pen mei ingsamjin pen kepachun along cherap chetodunlo. Vomut vokan tame Hemphu Arnam ahirjume pen mesen me-et pusi kurusar atum ahin pen nangthan pachinidun. Kachikimo lapen arutin pen tirim kachipi asai tame dengpon. Ahin ahin pen kevang kachepachini lapen rong asar atum aphan karcho asai dengpon. Lapen kopi koson pensi Kro Nihang nangkeplang lapen Kro Nilip haihui alam sitame chethan chemumpon. Lapen ning klarsap ning isivet pen tirikam abangphu bangphi tame labangso amei kepachun along penang cherap chetodun. Kopai kimi pen ajok Chinthong constituency MAC Abhijit Kro nangchetongdun pen alangli tame non kevangji Kro Nihang Chingrum Amei aphan kachinghon pen tangka 30,000 kerap pidun verpo pusi 500 arat athengno along pachinipon. Lapen arni kangsam porphai 6 apor pen lunkan amalin sitame padopon. Bom halatum abangke kom o, don ason kali. Kachetong. Nelitum hem isi kachingrum amei lake family program, pini political program lahai kali lake. Isi family alutin akorte atum ta program lake amei. Nelitum hem isi chok chokche do-an tame kachepakeng amei. Mate kro kro atum pen mama pilo sakori kelong, lapen khei keding keman atum, lapen koson son kro atum ta aphan kapaphrang dun-i ma halai aphan kachethang kachimo amei pini ma. Aru laso amei abangke neli ta pini si first time lang nangkachetongdun lason amei. Me-olo athe neli neli family koson son chotri yang ta pini dak chetonglo, kro sor konat pen ma kevang kopi dina kemung longlo, lasi ning aronglo, lason amei. Ingjir aphurun bo ta. Heng chingrum amei a. Punu aphurun, po aphurun, pai aphurun bo. Haladak si asap. Neli men Rupsing Kro, neli non la Kronihang Chingrum Amei labangke mangkusi klembom. Lasi alam abangke ahoklo, nite netum ke ove kimi ti mati. Lasi akesar along pen netum kiri dam, kangsir dam, kangchap dam pen kelong. Asor ateng ke lalo, ko ahut Songsar Recho monit nangplangdet pen, non nangplangdet pen, hala netum kro pu nangplangdet pen, lore kro pu, akai ahut ke kro pu anchot lang, Kronilip Kronihang lagi lang. Lasi halaso Kronihang Kronilip pu avi ko pen nangplang lore kro osomar banghini do. Lasonsi netum aphan nangthanlo. Si la banghini akro atum abang angjir inut do, Karik Kropi. Labangke non Tokbi asor nasi chepadondun. Non putar atum ke tirim ke Sir Pomu, ma Sir Tokbi pu atum ke Karik Kropi putar atum atirim lo. Non pusitame, si lalo, lapen netum Kronihang pu ke mamang ke laso ahut, la korte banghini angbong atum ke hem isi kam klem rapet ahut. Inglong isi rit panlut. Amatsi lapu anilip anihang kepan pachetang kluk le isi anglong ba. Amatsi soksu ke keme ke lapu arni varset nangji. Lalo. Si lapu ke akleng aphan pulo, ke arki abang nempu ketiki pini anilip nami muchat lason ya le. Amatsi angjir abang pulo, tangte nangke sok ketiki si nangke hang apot. Lapu arni varset anglong anihang nangle cherai no. Amatsi la akibi abang ke pulo nang abang ke nempu sai ketiki nihang apot hala puno ni bechet ke ni anilip nangle nangtiki no. Lapu ya, amatsi aso ke anilip pen anihang sai tiki lo. Sitame so Kronilip Kronihang kali la. Seta laso det pen aphi jitu angjir abang. Kaita an kethon damdam dundun. Angjir kleng ma abong atum aphan thondun ho pulo. Amatsi nalo nang kedamji ke pini ke an abor thui lenglong ho. Warju pola kaita thanpo. Ho joni netum koni chikle pu atum an thondunji pu. Kodak abang la thondunji ke la banghini dokok nang. Lapu anihang kedo ne chikle pha. Te hapu anilip aphan ke thondunde ma pu. Thondun pu hapu ke helo chelang pon, pali pu ta paliji. Amatsi inut aphan anilip anihang pu kaita angjir abang. An kethondun ahut kethan than he. Amatsi la chethandet pen, amat aphi rong along jitu ajat akam arong along tame ajir adat kedo chethan tame. Nangphan nangjir kaita Kronihang pu ko. Nangphan nilip nang kro, nang ke Kronihang. Hala ke akibi abang Kronilip lo. Ta laso kechi un-e ave. Laso laso abang Kronihang nangplang abang ke halaso angjir tipi kang amatsi Kronihang Kronilip abang ke la an kethondun ahut. Rat aphan kethan kaita anihang aphan, anihang anat ke keklem aphan si an thondun. Anilip aphan si keklem si an kethondun. Laso alam kaita ningjever ajok nang amatsi ke rat atum abang kaita nang anilip akro nang anihang akro. O amatsi Kronihang pu amen nangchelong dam. Ni Dujukha Pove Kro arong ingdeng kep Kronihang Chingrum Amei, MIP along ke nelitum chingvai chingsai ponlo. Pen pining pen nelitum bangso asai ingdeng kep an nanglelo. Lasi nelitum Pove Kro arong abang ke ingdeng pho ahut pensi nelitum kejon dunchenglo. Si pini amei ta monit ata nelitum langmesenlo. Lasi amei ta non jujil.